Aziya añárar zibá United Council of Rohang Civil Society Organization óiye, ibár uggúa ahátor mujlis, sófotor mujlis, oath taking ceremony óiye. Ibár mazé zedún manúic házir óiye, beggúnoré cúkuriya. Rohingyar cánti? Ó, Rohingyar cánti Ruwangot. Eén uggúa civil society, zibá election process loiyóre fottí tobkar manúicoré golai, lamba thaimoré mehénnot gorí óiye dé ekkán organization, étolla bóli yar age eilla history mazé óiye dé nái dé étolla yar ekkán uniqueness. Goroze goidé sópponot, dec azad gorí dé Cádduanot. Goroze goidé sópponot, dec azad gorí dé Cádduanot, no táikko ar hoilla bái tuñí gúmot. Uçó, zaigói moidanot, solo, zaigói Ruang decot, Rohingyar cánti Ruangot. Hótom óiboi zalemor hókumot. Hoóñtte bái? Hótom óiboi zalemor hókumot, zodi goró tuñí himmot. Hótom óiboi zalemor hókumot. Hoóñtte bái? Zodi goró tuñí himmot. Tóile aibó dé Allar nusurot. Tóile aibó dé Allar nusurot. Zodi de añára Ruáingga ókkolor dream ore, Ruáingga ókkolor future ore, keéngorí tará asé, yiánor uore mehénnot gorí zaiyóre, añárar muúmikka, añárar right, añárar cánti, añárar bisar, añárar izzot, iín keéngorí ai, añára fai zaiyum de yiánor uore mehénnot gorí tará añáráre sensai loi zaibálla bóliyoré añára onorá taráre tulí diyí. Itará óiye de añárar koumor fura Ruáingga 40 lak ya er kemot asé 12 lak. Iínoré de asé tará uggúa light hoilé, for hoilé, batti hoilé gonti no óibo. Hítara de asé light diyoré añáráre, for diyoré añárattún dilot nái de héndilla mehénnot goríyoré de asé añáráre nizor right ore, nizor zomin ore loi dibo buli añárar híyanor dream loi ibá tulá giyé. Allaré ar Allar bondaré ar zedún muhúluk ókkol asé, iín beggúnoré muúntu rakí kosóm háidde ki hoité gilé, aññí Ruháng decór ettefákir kaunsilor usúl, dam kanun ar moksód ókkoloré sódakotir sáñte mani ar sóli zaiyum. Inore Allah taala de asé, inor bodola duniyat de ahératot nosib gorouk. Añárar koum, Rohingya koumore yó ettehad, ettefakor sáñte aiyóre, zedún hotá ókkol añárar lidar ókkole mojlisor maze goijjé, hín mutabek amol goríbolla, hín loiyóre amol goríyore, e mojlisottú ekkán fikir loi, doron loiyóre, oinno oinno zagar maze zaibolla héyal no goríyore, ei nizor decán nize faibolla, nizor uggwá nosol, nizor generation ókkolore decwala banai dibolla, ar bái, ei Rohingya bái, endure bái, beggúnore arz gorir, request gorir, onora yó beggúnore hé fikir loi, hé dorot loiyóre, e mojlisottú zaiba, mout foijjonto ze zendilla gorí faro, nizor dec nize faibolla buliyóre, onora beggúne kucíc goriba, Allah kobul gorí louk, Allah zedún maincé e mojlisor ayojon goijjé, fikir goijjé, kucíc goijjé, baáror bútoror, Allah híndor beggúnore jazaye háir nosib gorouk, Allah añárar moksódore beci baiththá muddotor maze Allah hól óiyore, añárar decor maze añára zai faribólla Allah toufik ata gorouk. Bangladesh.